Les cicatrices du destin. Dans un petit village isolé entre les collines verdoyantes et les rivières chantantes, vivait une jeune fille nommée Zaboula. Elle avait de magnifiques cheveux noirs comme la nuit, une silhouette délicate et gracieuse, mais son visage était couvert de taches sombres et irrégulières, comme si la lune elle-même avait oublié de bénir sa peau. Ces marques semblaient cacher sa vraie beauté, une beauté profonde que peu de gens prenèrent le temps de chercher. À cause de ces cicatrices, Zaboula ne recevait ni amour ni attention. Elle passait inaperçue, ou pire, était la cible constante de moqueries cruelles. Ceux qu'elle aimait en secret ne lui prêtaient même pas attention, et personne ne semblait vouloir la découvrir pour ce qu'elle était vraiment. La jeunesse du village, surtout les garçons, se moquait souvent d'elle, particulièrement lorsqu'elle allait au marché, chargée de paniers remplis de provisions pour sa mère. Zaboula était d'une grande timidité. Elle parlait peu, évitait les regards et gardait toujours les yeux baissés. Cette réserve, loin de la protéger, semblait attiser les railleries. Son silence devenait un terrain de jeu pour les langues cruelles. Pourtant, sa mère était une femme d'une beauté remarquable, une peau dorée, un port de tête altier et une allure digne d'une reine. Chaque jour, elle regardait sa fille avec tendresse, mais aussi avec un soupçon d'incompréhension. Elle ne parvenait pas à expliquer pourquoi Zaboula avait hérité de ces marques mystérieuses. Une vieille sage du village, respectée pour sa sagesse et ses paroles chargées de légendes, lui avait confié un jour « Ces marques ne sont pas naturelles. Quand tu étais enceinte de Zaboula, tu te souviens de ce jour où, en te rendant au marché, tu avais accidentellement renversé les marchandises d'une vieille femme, elle t'avait maudite dans sa langue oubliée, et tu n'y avais prêté qu'une oreille distraite. » La mère de Zaboula se souvenait bien de l'incident, mais elle refusait de croire que sa fille pouvait porter sur son visage le poids d'une malédiction aussi ancienne. Parmi tous les garçons du village qui se moquèrent de Zaboula, il y en avait un pour lequel elle ressentait un attachement particulier. Il s'appelait Béransou. C'était un jeune homme charismatique, toujours entouré d'amis, avec une allure fière, des cheveux épais et des yeux sombres pleins de malice. Son sourire charmant, sa voix chaude et son assurance naturelle faisaient de lui l'un des plus populaires du village. Le cœur de Zaboula battait plus fort dès qu'elle l'apercevait, même de loin. Mais Béransou ne lui avait jamais accordé le moindre regard. Il riait parfois avec ceux qui se moquèrent d'elle. Cela brisait doucement le cœur fragile de Zaboula, mais elle ne pouvait s'empêcher de l'aimer en secret. Un jour, alors qu'elle revenait du marché, ses bras chargés de fruits et de légumes, Zaboula croisa le groupe de Béransou. À leur tête, comme toujours, il avançait avec son assurance habituelle. En le voyant, elle sentit son cœur s'affoler et baissa aussitôt les yeux. Mais l'un des amis de Béransou, Abdali, un garçon grossier et moqueur, lui barra le chemin. Sans prévenir, il renversa les paniers qu'elle portait et la poussa violemment. Les rires fusèrent aussitôt. « Regardez-moi ça !» cria Abdali. « Même les chèvres sont plus jolies qu'elle. » Zaboula tomba au sol, les genoux écorchés, les mains salies, ses marchandises éparpillées dans la boue. Elle ne pleura pas. Elle se contenta de rester là, silencieuse, les yeux rivés sur la terre. Béransou riait lui aussi, au début. Mais au moment où son regard croisa celui de Zaboula, un étrange frisson le parcourut. Il la regarda vraiment, pour la première fois. Il vit ses longs cils tremblants, ses lèvres légèrement entr'ouvertes et l'architecture délicate de son corps frêle mais harmonieux. Il vit la souffrance dans ses yeux, cette douleur muette qu'elle portait comme un voile invisible. Quelque chose en lui se brisa. « Assez !» cria-t-il soudain d'une voix forte et grave. Le silence tomba d'un coup. Ses amis, surpris, le regardèrent, interdits. Béransou s'avança, prit Zaboula par la main et l'aida à se relever. Il sortit un mouchoir de sa poche et essuya les larmes silencieuses sur ses joues tachées. Zaboula,
confuse, rougissante, se dégagea doucement et s'enfuit sans un mot. Mais Béransou resta là, figé, à la regarder s'éloigner, son cœur battant d'un rythme nouveau. Zaboula s'éloignait à pas rapides, presque fuyant, mais son allure avait changé. Ce n'était plus la jeune fille courbée par la honte. Il y avait, dans son dos fuyant, une étrange fierté, comme une flamme qui venait de s'allumer sans qu'elle ne sache encore comment l'entretenir. Béransou restait là, figé. Une pensée obstinée refusait de quitter son esprit. Comment ai-je pu ne jamais la voir avant? Pas seulement voir ses yeux ou ses cicatrices, mais la voir, elle. Son regard, qui quelques instants plus tôt s'était perdu dans les moqueries faciles de ses amis, se remémorait maintenant chaque mouvement de Zaboula comme un film ralenti gravé dans sa mémoire. La façon dont elle serrait ses paniers contre elle, ce balancement naturel de ses hanches qui, sans qu'elle ne le cherche, éveillait une grâce brute, presque envoûtante. Elle avait une manière de marcher, une sorte de déhanchement doux, non pas exagéré mais fluide, presque mélodique, comme si son corps dansait sans musique. Et puis, son visage. Oui, il y avait les taches. Mais derrière ces marques, il y avait des yeux d'une profondeur troublante, sombres et calmes, comme un lac de minuit. Sa bouche, fine mais bien dessinée, tremblait parfois légèrement lorsqu'elle luttait contre ses émotions. Et quand elle baissait les yeux, c'était comme si elle portait un secret que personne n'avait encore su mériter. Béransou ne comprenait pas ce qui lui arrivait, mais il sentait que quelque chose avait basculé en lui. Chez elle, Zaboula était silencieuse. Sa mère s'affairait à nettoyer ses genoux écorchés, tout en fulminant contre les garçons du village. C'est fini. Je vais parler à leurs parents. Non, mais ça ne peut pas continuer ainsi. Mon enfant n'est pas une bête. Ce sont eux qui devraient avoir honte. Zaboula, d'habitude fermée, laissa échapper une phrase presque inaudible. Maman, il m'a défendu. Sa mère s'arrêta brusquement. Qui ça? Béransou. Ce nom, si souvent synonyme de douleur muette pour Zaboula, sonnait aujourd'hui différemment. Il portait une étincelle d'incompréhensible. 3 jours plus tard, Zaboula retourna au marché. Elle portait une robe plus légère que d'habitude, faite d'un tissu simple mais bien taillé, qui soulignait sa taille fine. Ses cheveux relevés en un chignon flou laissaient échapper quelques mèches qui venaient de caresser son cou. Elle ne cherchait pas à être belle. Elle l'était sans le savoir, dans cette forme rare de beauté qui naît de la sincérité, de la douceur et d'un courage silencieux. Elle ne s'attendait pas à le croiser si tôt. Et pourtant, là, à l'ombre d'un manguier, il était là, seul cette fois. En le voyant, elle voulut s'éclipser discrètement. Mais lui, il la vit. Et cette fois, il ne la laissa pas fuir. Il s'approcha, doucement, comme on s'approche d'un mystère qu'on veut comprendre, sans le briser. Il tendit la main et posa doucement ses doigts sur son bras. « Attends, je peux te parler ?» Zaboula, le cœur battant, hocha la tête sans un mot. Il la regarda, longuement. Pas comme on regarde quelqu'un qu'on connaît depuis toujours, mais comme on découvre une étoile nouvelle. « Je veux m'excuser, dit-il d'une voix grave. Ce jour-là, ce n'était pas la première fois que je t'ai vu, mais c'était la première fois que je t'ai vraiment regardé. » Zaboula sentit son souffle se suspendre. « Tu es différente. Tu ne ressembles à personne. Tu es belle, mais pas de la façon qu'ils connaissent, pas de la beauté qu'on voit sur les visages lisses et vides. Toi, tu es une chanson, une prière, et je veux t'écouter. » Elle le regarda avec des yeux ronds, tremblante, incapable de parler. Aucun garçon ne lui avait jamais parlé ainsi. Aucun regard ne lui avait jamais offert autant de respect.
Elle voulut parler, mais n'y parvint pas. Alors, comme elle le faisait toujours, elle baissa les yeux. Mais cette fois, il posa doucement sa main sur son menton et releva son visage. « Ne cache pas ton regard. Il est plus beau que tout ce que j'ai connu. » Un silence se posa entre eux, lourd, vibrant, sacré. Puis il lui sourit. Pas un sourire moqueur, pas un sourire amusé, un vrai sourire, un sourire d'homme. Et Zaboula, pour la première fois, sentit que peut-être qu'elle aussi avait le droit d'exister pleinement. Les cicatrices du destin. Troisième partie. Depuis leur conversation au marché, Zaboula et Béransou ne cessaient de penser l'un à l'autre. Quelque chose d'invisible mais puissant les reliait désormais. Chaque fois que leurs regards se croisaient, même brièvement, le monde semblait ralentir. Ils ne se parlaient pas toujours, mais leur silence était lourd de sens. Et parfois, ces silences valaient 1000 mots. Ils commencèrent à se voir discrètement, sous l'arbre aux feuilles rouges, tout près du petit ruisseau derrière les collines. Un lieu isolé, paisible, loin des yeux du village. Là, ils étaient libres d'être eux-mêmes. Zaboula riait timidement aux plaisanteries maladroites de Béransou. Il adorait la voir sourire. Ses yeux s'étiraient légèrement, son nez frémissait doucement, et ses épaules se détendaient enfin. Elle était belle, tellement belle. Mais ce bonheur était teinté d'angoisse. Zaboula savait que sa mère ne comprendrait jamais. Elle connaissait trop bien les regards de mépris, les rumeurs venimeuses, les jugements rapides. Elle avait passé sa vie à protéger sa fille du monde, et maintenant, ce même monde venait frapper à leur porte, sous la forme d'un garçon aimé. Un après-midi, le ciel était chargé de nuages dorés. Le vent léger faisait danser les feuilles autour d'eux. Béransou était venu la retrouver plus tôt que prévu, avec ce regard doux qu'il ne réservait qu'à elle. Zaboula s'avança, vêtue d'une robe simple, mais la manière dont elle la portait, avec sa démarche lente et rythmée, son port de tête relevé malgré la peur, la rendait sublime. Chaque mouvement de son corps dégageait quelque chose de captivant. Elle était nerveuse, mais digne. Ils s'assirent côte à côte, les genoux presque se touchant. Elle semblait vouloir parler depuis longtemps. « Béransou, je veux que tu partes. » Il sursauta. « Quoi? Pourquoi tu dis ça? » « Parce que ce qu'on fait, c'est pas juste un jeu. Toi, t'es aimé, t'es respecté. Moi, je suis taché. Et je veux pas que tu deviennes comme eux à cause de moi. » Elle avait les yeux humides, sa voix tremblait. « Zaboula, regarde-moi. » Il prit son visage entre ses mains, délicatement. « Je suis déjà devenu quelqu'un d'autre depuis que je t'ai rencontré. Quelqu'un de vrai. Tu crois que je peux revenir en arrière après t'avoir connu? Je t'aime. Tu m'entends? Je t'aime. » Elle secoua la tête, incapable d'y croire. « Non, tu crois m'aimer, mais tu ne sais pas où ça mène. Ta mère, mes cicatrices, les autres. » Il lui prit les mains. « Ce n'est pas eux que j'ai choisis, c'est toi. Et j'irai où tu iras, même si tu veux pas de moi. Je veux pas que tu souffres. Alors aime-moi. C'est tout ce que je demande. » Elle éclata en sanglots et se laissa tomber contre lui. Il la serra dans ses bras. Son corps frissonnait contre le sien, et ses pleurs étaient chauds, bruyants, mais libérateurs. C'est à cet instant que le destin choisit d'intervenir. Zaboula, ils sursautèrent. C'était sa mère, debout à quelques pas d'eux, les bras croisés, les yeux écarquillés. Elle venait de les surprendre. Son visage était figé entre la colère, la déception et la peur. « Maman, c'est ça que tu faisais dans mon dos, c'est à ça que tu es arrivée. Tu as perdu la tête comme ça, avec l'enfant de cette famille-là. »
Béransou voulut parler. « Madame, si vous permettez... » « Écoute-moi bien, jeune homme. Ne t'emballe pas pour ma fille. Ne pense pas que parce que tu as un beau visage, tu vas lui faire oublier ses douleurs. Tu ne peux pas savoir ce qu'elle a vécu. » Zaboula, encore tremblante, se leva lentement. « Maman, il n'est pas comme les autres. » Mais sa mère ne voulait rien entendre. « Tu ne sais pas qui il est. Tu ne sais pas quel genre d'homme il est. Tu crois que parce qu'il te dit qu'il t'aime, c'est la vérité. Tous les hommes savent dire de belles paroles. Mais quand la vie devient difficile, c'est toi qui restes à compter tes cicatrices. » Un silence tomba. Zaboula soudain leva les yeux. Il y avait une force nouvelle en elle. « Maman, je n'ai pas choisi mes cicatrices, mais je l'ai choisi, lui. » La mère resta muette. « Tu m'as toujours dit que je devais apprendre à vivre avec ma douleur. Mais tu ne m'as jamais dit que j'avais le droit de vivre avec l'amour. » Elle prit la main de Béransou. « Merci d'avoir toujours été là pour moi. Mais si tu veux continuer à m'aimer, tu dois te battre pour ça. Pas seulement contre ma mère, mais contre tout ce qui me fait croire que je ne mérite pas l'amour. » La mère, émue malgré elle, regardait sa fille comme si elle la voyait vraiment pour la première fois. Zaboula n'était plus une enfant. Elle devenait une femme blessée, mais forte, une femme amoureuse. Ce soir-là, après l'affrontement sous l'arbre aux feuilles rouges, Zaboula était restée silencieuse toute la nuit. Sa mère non plus ne parlait pas. Quelque chose avait changé entre elles, une distance étrange, mais aussi un frisson d'éveil. Comme si, malgré son opposition, la mère avait vu quelque chose, une lumière qu'elle n'avait jamais soupçonnée chez sa fille. Zaboula, elle, était bouleversée. Les mots de Béransou vibraient encore dans sa poitrine. « Je t'aime, je t'aime. » Ce n'étaient pas des mots vides. Elle les avait sentis, dans ses gestes, dans son regard, et plus que tout, dans la manière dont il l'avait défendue devant tout le monde, même devant sa mère. Mais elle ne pouvait s'empêcher de penser à ses cicatrices, ses taches, ses marques, cette malédiction. Elles étaient toujours là. Elle les voyait chaque matin. Les gens les voyaient aussi. Et parfois, même l'amour semblait s'y heurter. Quelques jours plus tard, Béransou l'invita à le retrouver une dernière fois. Il lui avait dit, si ce doit être la fin, alors qu'elle soit belle. Zaboula accepta. C'était la fin d'après-midi. Le ciel semblait se fondre en or et en feu. Les rayons du soleil caressèrent la rivière, et le vent faisait onduler les hautes herbes comme une mer douce. Zaboula arriva la première. Elle portait une robe blanche, simple, mais sur elle, elle paraissait magique. Elle s'assit au bord de l'eau, pensive. Puis, elle l'entendit. Des pas, calmes, lents, familiers. Béransou apparut entre les arbres, les mains dans les poches, le regard doux. Ils ne parlèrent pas tout de suite. Le silence entre eux n'était plus un mur. C'était un pont. Enfin, il s'approcha. Très lentement. Il s'assit près d'elle. « Tu es belle, » dit-il simplement. Zaboula détourna la tête, une larme silencieuse glissant sur sa joue. « Non, je ne le suis pas. Regarde-moi bien, Béransou. Regarde mon visage. Ce n'est pas de la beauté. C'est une punition. » Il ne répondit pas tout de suite. Il la regarda longuement, intensément. Puis il murmura. « Si c'est une punition, alors moi je suis prêt à l'embrasser, à la garder contre moi toute la vie, parce que c'est toi. » Il se pencha lentement vers elle. Leurs souffles se mêlèrent, et puis, leurs lèvres se touchèrent. Ce ne fut pas un simple baiser, c'était une offrande, une caresse lente, profonde, brûlante d'amour. Son front contre le sien, il la tenait comme un trésor fragile, mais vital. Zaboula sentit quelque chose remuer en elle, comme si tout son corps vibrait au rythme du cœur de Béransou,
Et soudain, une chaleur étrange parcourut son visage, un frisson, puis une fraîcheur. Elle se recula légèrement, confuse, les doigts posés sur sa joue. Qu'est-ce que c'était? Bérançou, lui, resta immobile. Puis ses yeux s'écarquillèrent. Zaboula. Il leva lentement la main et la passa sur sa joue. Il semblait fasciné. Elle fronça les sourcils. Quoi? Dis-moi. Il sortit un petit miroir de sa poche, un ancien miroir à cadre doré qu'il avait toujours sur lui. Regarde. Elle prit le miroir avec hésitation, et ce qu'elle vit laissa son souffle suspendu. Les marques avaient disparu. Les taches, les cicatrices, toutes les ombres qui faisaient autrefois fuir les regards, n'étaient plus là. Son visage était lisse, éclairé, sublime. Ses traits, autrefois voilés, s'offraient enfin au monde dans leur vérité. Zaboula tomba à genoux, le miroir dans une main tremblante. C'est impossible. Bérançou s'agenouilla devant elle. Non, c'est juste la vérité que personne n'avait osé toucher, pas même toi. Elle le regarda bouleversée. Est-ce que c'est toi qui as fait ça? Il haussa les épaules, un sourire timide aux lèvres. Ou peut-être c'est toi. Ton cœur, ton pardon, ton courage. Moi, je n'ai fait qu'aimer. Ils restèrent là longtemps enlacés au bord du monde.